בעזר השם מסכת גיטין דף לט, מיר שטייען דף לח עמוד ב', אמר רבה אמר רב, הייבט זיך אן א געוואלדיגע סוגיא וועגן א שחרור פון א עבד אויף אינטערסאנטע אופנים, רבה זאגט אין די נאמען פון רב המקדיש עבדו יצא לחירות, אינטערסאנטע זאך, דער מענטש האט געהאט עבד כנעני אין זיין רשות אינגאנצן, וואס זאגט ער? גארנישט וועגן שחרור, ער זאגט איך וויל נעמען דעם עבד הקדש, די תוצאה פון דעם איז אז ער גייט ארויס אינגאנצן לחירות, פארוואס מאי טעמא? מאכט ער אזא מין חשבון, ס'איז דא אסאך זאכן וואס ס'קען מיינען די ווערטער, ס'קען מיינען קדוש, איז גופו לא קדוש, ער זאגט דאס קען נישט זיין אז ער זאל ווערן די דרגה פון הקדש און קדושת הגוף, ווייל רש"י זאגט שאינו ראוי לא למזבח ולא לבדק הבית, קדושת הגוף וואלט געמיינט אז מ'קען נוצן דעם עבד אליינס אין די בית המקדש, די שטערקסטע מדריגה פון קדושת הגוף איז אויף די מזבח, נישט מקריב קיין עבדים אויף די מזבח, און וואס קען זיין, אפשר לגוף לבדק הבית, דאס הייסט אז ער אליין, לאמיר זאגן ס'איז דא א זאך וואס בדק הבית דארף האבן למשל א כלי שרת, קען אמאל א מענטש מאכן קדושת הגוף אז דאס אליין וועט ווערן די כלי שרת, א עבד איז נישט דא וואס צו טון מיט אים בעצם ער אליין, איז לגופו קען נישט חל זיין די קדושה ווייל ס'איז נישט דא, ער איז נישט ראוי אויף דעם, ווייטער לדמי. אפשר לדמי, אויף דעם איז די תשובה פון די גמרא לא קאמר. איז ס'איז וויכטיג ביי די המשך פון די סוגיא צו פארשטיין, די ווארט לדמי קען האבן צוויי טייטשן, און אין די סוגיא מאכט עס א גרויסע נפקא מינה. איין טייטש פון לדמי איז אז ער וויל אים מקדיש זיין לדמיו, דאס מיינט, איך וועל גיין איך וועל אים פארקויפן, איך וועל ארויסנעמען זיין שוויות, איך האב מקדיש געווען זיין שוויות וואס ליגט אין אים, און איך פארקויף אים און איך באקום די געלט, די געלט וועט מען קויפן פון דעם וואס מען דארף קויפן. ס'דא א אנדערע טייטש אין לדמי, אז א מענטש זאגט, די שוויות פון אים, נישט אז ער איז קדוש לדמיו, נאר דמי עבדי עלי, וויפיל ער איז ווערט. אזוי ווי ערכך, נאר ערכך בדרך כלל גייט מיט פרשת ערכין, דמים מיינט זיין שוויות, אזא זאך. אויף דעם זאגט די גמרא לדמי לא קאמר אויף ביידע זאכן צוזאמען. ער האט געזאגט ער איז מקדיש אינגאנצן, און ער האט נישט געזאגט די ווארט אז ער מיינט לדמי, מיינט עס נישט די סארט לדמים, נישט די סארט לדמים. גוף קען נישט זיין, דמים קען נישט זיין, אויב אזוי דליהוי עם קדוש קאמר. אויב אזוי זאגן מיר אז ס'איז דא א דריטע טייטש אין די ווארט קדושה, א מקדיש מיינט זאלסט ווערן א איד. א עבד כנעני קען ווערן א איד, אויב ער ווערט משוחרר ווערט ער א איד. און מיר טייטשן אז דאס איז די יסוד. זאגט רש"י, איך הער וואס דו האסט געזאגט, אבער מיר האבן, ס'איז נישט די ערשטע מאל וואס מיר לערנען א מענטש איז מקדיש א זאך וואס איז נישט ראוי, און אין אנדערע פלעצער ווען א מענטש איז מקדיש א זאך שאינו ראוי ווערט א אנדערע תוצאה. למשל, איינער וואס איז מקדיש בהמה טמאה, איז בהמה טמאה איז אויך נישט ראוי נישט לגוף, זיכער נישט, און לדמים לא קאמר, און וואס זאגט מען ביי בהמה טמאה? לדמים! מען זאגט פארקויף עס און נעם די געלט. איז וואלסטו געקענט מאכן די זעלבע זאך ביי די עבד, לגוף קען ער נישט, הגם ער האט נישט געזאגט לדמים זאל עס זיין לדמים, וואס איז אנדערש מקדיש בהמה טמאה און מקדיש עבד? ענטפערט רש"י, די ווארט איז, התם ביי א בהמה טמאה, כיוון דליכא למימר בה דתיהוי עם קדוש קאמר, ביי מקדיש בהמה טמאה איז די מושג פון הוי עם קדוש קען נישט זיין, איז אז ס'קען נישט זיין גוף און ס'קען נישט זיין עם קדוש, אז כ'וועל נישט האבן קיין ברירה וועל איך אים יא אריין שטופן צו דער טייטש אז ער האט געמיינט לדמים, מה שאין כן דא, היות אז ער איז א מענטש, און ער איז א מענטש וואס קען ווערן יעצט א איד, ווען ער ווערט משוחרר ווערט ער א איד, איז דער טייטש וועט זיין נענטער ווי די טייטש פון לדמים, פארדעם די לשון הגמרא לפי רש"י מיינט לדמי לא קאמר, ס'איז א נענטערע טייטש דליהוי עם קדוש ווי לדמי, וואלט איך נישט ארויסגעזאגט די ווארט לדמים. זאגט די הייליגע גמרא ווייטער, דאס איז אלץ רבה בשם רב. ר' יוסף האט געזאגט אין די נאמען פון רב, דאס הייסט א מחלוקת רבה ור' יוסף וואס רב האלט. ר' יוסף אמר רב המפקיר עבדו יצא לחירות, אנשטאט זאגן די ווארט המקדיש עבדו, זאגט ער המפקיר עבדו. דאס איז נישט אזא גרויסע חידוש, א מענטש האט מפקיר געווען דעם עבד, האט ער אים דאך מפקיר געווען, גייט ער ארויס לחירות, איז די גמרא מסביר, די ערשטע שיטה פון רבה, מאן דאמר מקדיש גייט ארויס לחירות, כל שכן מפקיר, ווייל מפקיר איז אסאך גרינגער צו פארשטיין, אז אז אויב איך, ס'איז ס'איז דא א חידוש אין מפקיר, ווייל ווען א מענטש האט מפקיר געווען האט ער נאר מפקיר געווען די חלק הממון, די חלק האיסור, דאס הייסט זיינע דינים מיט וועמען ער מעג חתונה האבן, וויפיל מצוות ער איז מחויב האט ער נישט מפקיר געווען. אבער אוודאי קענען מיר פארשטיין אז די דיני איסור איז נגרר אטו די דיני ממון, דאס איז מובן. איז מאן דאמר מקדיש גייט ארויס לחירות, איז כל שכן מפקיר גייט ארויס לחירות, אבער מאן דאמר מפקיר, וואס ר' יוסף האט געמיינט זיך צו דינגען מיט רבה, אבל מקדיש ווייל ער האלט אבל מקדיש לא, דילמא לדמי קאמר, דאס הייסט, פונקט אזוי ווי מקדיש בהמה טמאה, ר' יוסף זאגט דער תוספות חידוש וואס דו ווילסט זאגן, אז ווען א מענטש, אז בהמה טמאה גייט טאקע לדמים, אבער א עבד וועט אנשטאט גיין לדמים וועט ער ווערן א איד, ווייל מיר טייטשן אז ס'מיינט ליהוי עם קדוש, איך האלט נישט פון דעם. זייער געשמאק, איז רבה מיט רב יוסף דינגען זיך צו רבה האט געזאגט אזא גרויסע חידוש אז מקדיש גייט ארויס לחירות ווייל ס'מיינט להוי עם קדוש און מ'זאגט נישט די טייטש פון דמים. איבעיא להו. פרעגט די הייליגע גמרא, צריך גט שחרור או לא צריך, רש"י איז מסביר די שאלה איז סיי ביי מקדיש סיי ביי מפקיר, מיר פארן יעצט אזוי ווי אויף א כביש מרכזי, סיי אויב מען געלערנט אזוי סיי אויב מען לערנט אזוי, ביי ביידע פון די אופנים, די המשך פאסירט פון זיך אליין, אדער מען דארף כן מפעיל זיין דעם המשך כדי די דיני איסור זאלן חל זיין. תא שמע, דאמר רב חייא בר אבין אמר רב, זייער געשמאק ווייל ס'איז רב, קענען מיר וויסן וואס רב אליינס האלט. ער האט געזאגט אחד זה ואחד זה, ס'איז סיי מקדיש סיי מפקיר, יצא לחירות, וצריך גט שחרור. קלארע דיבורים, ער האט, דער רב וואס האט געזאגט די אלע מימרות האט קלאר געזאגט אז מען דארף אים משחרר זיין, אבער למעשה דארף ער האבן א גט שחרור. איז דער חתם סופר רעדט אויס א אינטערעסאנטע זאך, אז למעשה אויב ער דארף נאך האבן א גט שחרור איז ער דאך נישט געווארן קיין איד, ווייל דו זאגסט די דינים וואס דארף זיין, און ווי קענסטו טייטשן די להוי עם קדוש? ס'ווערט דאך נישט מיט דעם. איז ער וויל זאגן א חידוש, ער וויל זאגן אז הגם ער קען נאך נישט נעמען קיין בת חורין, אבער מיט דעם ערשטן שלב וועט ער שוין ווערן אסור בשפחה. רב האט געזאגט, כדי צו קענען האבן די קולות פון א איד, אז דו קענסט נעמען א בת חורין, דארפסטו נאך האבן א גט שחרור. דאס איז די נקודה, פונקט. ער איז ארויף א דרגה אין קדושה שוין יעצט מיט דער דיבור, ולכן קען איך טייטשן די להוי עם קדוש, ס'שטימט. אבער סיי ביי מפקיר און סיי ביי מקדיש, מען דארף א גט שחרור. זאגט די גמרא ווייטער. האבן מיר געלערנט א מחלוקת רבה ורב יוסף, און מיר האבן געזאגט אז לויט אלעמען ביי אלע אופנים למעשה א גט שחרור דארף מען האבן בכל אופן. זאגט די גמרא אמר רבה ומותבינן אשמעתין. שים לב רבה אליינס רעדט, ער פרעגט אויף זיך אליינס, פארדעם איז די נוסח מען האט געפרעגט אויף מיין מימרא וואס איך האב געזאגט, איך זאג אז איינער וואס איז מקדיש גייט עס ארויס לחירות, האבן דאך געלערנט המקדיש נכסיו והיו בהם עבדים, אלע זאכן האט ער מקדיש געווען, און מען קוקט זיך אום אלעס אויך דא עבדים, אין הגזברים רשאין להוציאן לחירות, די זיי קענען נישט גיין און זאגן אז זיי גייען לחירות, אלא אבל מוכרים אותם לאחרים ואחרים מוציאים אותם לחירות, וואס איז די מעשה דא? איז לאמיר זען וואס וואס ארבעט עס ביי די גזבר? איז ס'האט שטייט אין רש"י עפעס אפאר ווערטער און די אחרונים זענען עס מסביר אז די סיבה וואס די גזבר קען נישט מוציא זיין לחירות איז וויבאלד אז די גזבר האט קיינמאל נישט באקומען די דיני איסור פון דעם עבד. ס'איז נישט שייך אז ער זאל באקומען די דיני איסור ווייל א גזבר איז א גבאי פאר הקדש. הקדש איז א חשבון באנק, הקדש קען פארנעמען, ס'קען קומען ממונות צו הקדש, קענסט מיר נישט געבן צו הקדש חתונה האבן, הקדש האט נישט אויף דעם כלים, און ס'גייט נישט אריין אין הקדש די חלק, הקדש ווערט נאר באלעבאס אויף די חלק הממוני פון דעם מענטש, איז א גזבר זאל גיין און זאגן איך גיב דיר חירות, ער קען נישט געבן חירות ווייל דו דארפסט האבן פארדעם די איסור ביי דיר אין בעלות, יעצט קען איך זאגן איך גיב עס דיר צוריק, איך האב עס קיינמאל נישט געהאט. דאס איז די פינטל אז אויב א מענטש האט מקדיש געווען אלע נכסים און כולל א עבד, די גזברים קענען אים נישט ארויסנעמען לחירות. לייגט רש"י צו אפילו די עבד וועט געבן געלט און זיך וועלן פודה זיין, וואס מיר האבן געלערנט אין קידושין אז ס'איז דא אזא מין מהלך, דאס הייסט די עבד וועט זאגן, דארפסט עס נישט מאכן בחינם מיר געבן א צעטעלע, איך וועל עס מאכן מיט געלט, איך וועל דיר געבן די געלט. רש"י זאגט אז אפילו ווען עס געבן געלט וועט עס אויך נישט העלפן, ווייל ווען א עבד גייט געבן די געלט, ס'ארבעט נישט מיט א מהלך פון פון. דאס הייסט אזוי, ס'קען נישט ברענגען דעם חירות אזא סארט זאך. אין גופן קנוי להקדש לא הקדישן אלא לדמן, און עס הייסט אזוי, א עבד קען זיך נישט קונה זיין, דאס איז די יסוד, א עבד, דאס איז די פינטל, אזוי טייטשן די אחרונים אין רש"י, אפילו אויב די עבד וועט געבן געלט, א עבד קען זיך נישט קונה זיין, ער האט. איי ער קען דאך געבן געלט פאר די באלעבאס, דאס איז די פינטל וואס מען דארף דא מסביר זיין, אויף דעם זאגט רש"י, די אחרונים זאגן עס בהרחבה, זיי טייטשן עס, אז ווען ער גיבט געלט פאר די באלעבאס וואס איז דא אזא סארט זאך, ארבעט דאס מיט חירות. ס'ארבעט נישט אז ער קויפט זיך אפ און נאכדעם טוט ער וואס ער וויל. ס'ארבעט אז ער קען משכנע זיין די בעלים מיט דעם וואס ער גיבט געלט אז די באלעבאס זאל אים געבן א צעטל און די באלעבאס זאל אים געבן חירות. אבער ס'אלעמאל. אנגעבונדן אין דעם פרט אז דער באלעבאס האט געהאט די עיסה, און איך קען דיר צוריק געבן די עיסה, אבער ווען א עבד גייט האנדלען מיט הקדש, איז אזוי, אז הקדש זאל גיין און אים געבן חירות, הקדש האט נישט געהאט די עיסה צו אים געבן חירות, אז הקדש זאל גיין און און דאס וואס די עבד וועט צולייגן געלט וועט נישט משנה זיין די מציאות, ווייל ווען א עבד גיט געלט ארבעט דאס קיינמאל נישט אז די עבד קען עפעס קויפן זיין עיסה, ער קען קיינמאל נישט קויפן די עיסה, ער קען אפשר ער קען אפשר געבן געלט פאר די חלק הממוני און נאכדעם וועט די בעלים אים געבן דעם עיסה, און דא נאכן געבן געלט פאר די חלק הממוני, אבער די הקדש האט נישט די עיסה, וויפיל געלט ער וועט צאלן, אזוי ווי א מענטש קען נישט צאלן צו ווערן א כהן, מיט געלט קענסטו נישט ברענגען אז איך זאל דיר געבן חירות אויב איך האב נישט די עיסה דיר צו געבן חירות. איז דאס איז די טייטש פון די ווערטער אז ווען ער איז אריינגעפאלן אין הקדש, די גזברים קענען נישט אים געבן חירות, וואס קענען זיי יא טון? א פאטענט, מוכרים אותן לאחרים. וואס העלפט דאס? איך וועל מסביר זיין וואס ס'העלפט. ווען הקדש גיט עס פאר א צווייטע, איז זיי גיבן די ממונות פאר א צווייטע, און די ממונות וועט ברענגען דעם חלק העיסה פאר יענעם אחרים, ווייל יענער קען, האט כלים פאר דעם אזוי ווי. דאס הייסט, ס'איז א מורא'דיגע יסוד. כ'הער נישט וואס דו זאגסט. פון וואנט באקומט יענער עס? ווייל ס'איז געווען אין דעם עבד, נאר ס'האט נישט געקענט, יענער, די הקדש האט נישט געהאט כלים צו קענען ווערן באלעבאס איבער יענע חלק פון דעם מענטש. ס'איז אור אן כלים. באמת, דאס איז די פינטל, ווייל אז נישט קען מען נישט פארשטיין. די באלעבאס האט געהאט איסור מיט מיט ממון. ער האט אוועקגעגעבן אלץ פאר הקדש, אבער הקדש קען נישט ווערן בעלים אויף עיסה, ס'קלעבט זיך נישט. און וואס ווערט? ס'איז נישט דא די עיסה. גייט ער. ס'ליגט אין די אוויר. איך בין נישט באלעבאס ווייל איך קען נישט זיין באלעבאס. ס'גייט נישט, ס'קלעבט זיך נישט אויף הקדש. יא, די ממון איז געגאנגען צו א צווייטער, יענער האט כלים צו זיין באלעבאס אויף די חלק האיסור אויך. געוואלדיג! איז מוכרים אותן לאחרים, ואחרים מוציאים אותן לחירות. דאס איז וואס דער תנא קמא האלט. רבי אומר, אומר אני, אף הוא נותן דמי עצמו ויוצא, מפני שהוא כמוכרו לו, רבי דינגט זיך מיט דעם פינטעלע אז עבד קען זיך נישט אליינס אפקויפן. ער האלט אויך אז הקדש קען נישט האבן בעלות אויף עיסה. ער האלט אבער אז לו יצוייר די עבד וועט געבן געלט, איז די געלט איז פועל נישט ווי מ'האט געזאגט פריער די געלט קען נאר די חלק הממוני, נאר די געלט קען מאכן אז די עבד קויפט זיך אפ. אויב ער קויפט זיך אפ קען מען מאכן אזוי ווי די תנא קמא זאגט ביי אחרים, האלט רבי אז די עבד קען עס מאכן ער אליין, ער קויפט די ממון און ממילא באקומט ער די עיסה, און ממילא קען ער ארויסגיין לחירות אויף אזא מין אופן. דאס מיינט די ווערטער פון רבי מפני שהוא כמוכרו לו. אבער על כל פנים, ס'איז א געשמאקע בריית'עלע וואס איז די, מיר זאגן שוין אזוי ווי וואס נאכדעם וואס אחרונים האבן זיך אזוי געהארעוועט אויף דעם. דעם פינטעלע אבער איז, אז דו זעסט אז א מענטש האט מקדיש געווען אלע נכסים, וואס פאטשקעסטו אזוי, לכאורה די עבד איז ארויס לחירות שוין לאנג, ער איז קיינמאל נישט אריין אין הקדש, אלא מאי, נישט ווי רבה, המקדיש עבדו נכנס להקדש, נישט ווי רבה האט געזאגט המקדיש עצמו יצא לחירות, ענטפערט די גמרא, מתניתין קרמית עליה דרב, רב תנא ופליג, פארטיג, ס'איז א ברייתא, זאגט, בקיצור מיר האבן א מחלוקת, פריער איז געווען א מחלוקת רבה מיט ר' יוסף, בדעת רב, היינט זאגען מיר אז מיר האבן שוין א ברייתא וואס זאגט אנדערש ווי רב, המקדיש עבדו גייט ווערט ער הקדש, תא שמע. האבן געלערנט אין א ברייתא שטייט אין פסוק אך כל חרם אשר יחרים איש לה', די לשונות פון די פסוקים דארטן זאגן א מענטש קען מקדיש זיין, די לשון הפסוק איז ער קען געבן פאר די הקדש אדם, בהמה, ומזבח עיסתו, ומזבח אלעס ווערט הקדש, ווערט הייליג. איז אין די ברייתא שטייט אז וואס איז טייטש מאדם, וואס הייסט איך קען געבן בהמות פאר הקדש אקעי איך פארשטיי, איך קען געבן א שדה פאר הקדש איך פארשטיי, וואס מיינט עס אז איך קען געבן פאר הקדש מענטשן? לשון הפסוק איז אדם, תירוץ איז איך קען געבן פאר הקדש א עבד כנעני, אז אויב איך בין מקדיש ווערט עס מקודש פאר בדק הבית. יעצט דא לערנט מען שוין ארויס אין א פסוק, און די קשיא איז, מילא א ברייתא, א ברייתא דער רב דינגט זיך אויף די ברייתא, אבער דא שטייט לכאורה אדם, און עס קען נישט מיינען אנדערש, אדם וועט מוזן מיינען א עבד כנעני, ענטפערט די גמרא, הכא במאי עסקינן דאמר לדמי, אז דא אז דו זאגסט לדמים געזונטערהייט, גאנצע רבה'ס יסוד איז געווען המקדיש עבדו יצא לחירות, ווייל וואס זאל איך טון גופיה לא קדיש, לדמיה לא קאמר, אויב אזוי למהוי עם קדוש קאמר, אבער אויב דו זאגסט לדמי, אוודאי קען ער קען ער, ס'איז אזא געשמאקע תשובה לכאורה א גרינגע תשובה, אויב מען זאגט קלאר האב איך אויך געהאלטן, כ'האב נאר געטענה'ט אויב דו זאגסט נישט קלאר, יא. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. יא אבער ס'איז ס'איז א גרינגע אוקימתא, א געשמאקע אוקימתא, פארוואס? ווייל. איז רבה זאגט אזוי, ס'איז דא צוויי זאכן, צו א עבד קען ווערן הקדש, און אויב ער האט געזאגט א שפראך וואס איז נישט קלאר וואס ס'געשעט. במידה מסוימת מיינט דאס אז רבה איז די אוקימתא. נישט די נישט די תירוץ אין די ברייתא איז די אוקימתא, ווייל די נארמאלע זאך איז אז איך זאג א עבד זאל גיין צו הקדש מיין איך דאך לדמי, וואס דען וואס גייט אן מיט אים? איז די ברייתא וואס האט עס געטראפן אז ער קען ווערן הקדש, אוודאי קען ער ווערן הקדש, איך האב נאר געטענה'ט לו יצוייר מ'האט געזאגט א לשון פון קדוש און נישט לדמי, דאס דארטן איז מיין חידוש. פרעגט די גמרא אי הכי אויב אזוי אידך נמי דאמר לדמי, פארוואס האסטו פריער געזאגט גלייך אה רב תנא ופליג פארטיג א מחלוקת? די תשובה וואס דו האסט יעצט געזאגט איז דאך ממש ווי מען האט יעצט אויסגעזאגט א גוטע תשובה א געזונטע תשובה, רבה זאגט קלאר, איז פארוואס פריער האסטו נישט געזאגט די תשובה און נישט געזאגט רב תנא ופליג? ענטפערט די גמרא, די פריערדיגע ברייתא האט מען נישט געקענט אזוי איינזעצן. תירוץ פארוואס? ווייל אי הכי לו יצוייר יענער האט קלאר געזאגט לדמי, איז אין הגזברים רשאין להוציאן לחירות, גזברים מאי עבידתייהו? איז דא דארף מען גוט לערנען די גמרא ערשט טייטש, די טייטש פון די גמרא'ס קשיא איז אז די גמרא נעמט אן מיט א פשטות אז די ווארט לדמי מ'האט פריער געזאגט ס'קען האבן צוויי טייטשן, ס'קען מיינען עבדו לדמיו, און ס'קען מיינען די שווי איז וויפיל א עבד איז אזוי ווי ערכין. די גמרא נעמט אן מיט א פשטות אז לדמי מיינט סתם וויפיל דער עבד איז ווערט, אבער גארנישט טון מיט דעם עבד אליינס. מ'וועט שוין באלד זען פארוואס די גמרא האט גענומען מיט א פשטות אזוי. אבער אויב דאס איז גוט איז די גמרא זייער גרינג, ווייל די גמרא זאגט, מילא ווען ס'איז דא א ברייתא, די צווייטע ברייתא, שטייט גארנישט אין יענע ברייתא, שטייט מ'קען געבן א עבד פאר הקדש, א גוטע נאכט. וואס? האט עס געזאגט לדמי, ס'מיינט אז מ'קען זאגן די שוויות. אבער אין די ערשטע ברייתא איז געשטאנען א גאנצע פראבלעם. איך האב גענומען אלע נכסים, אויב מ'וועט זאגן אז ס'מיינט לדמי, איז וואס מוטשעט זיך? וואס גייט די גזבר טון? ווי איז מען אים משחרר? למען השם, די עבד איז קיינמאל נישט אריין אין הקדש. די ברייתא האט סך הכל געמיינט אז די שוויות פון דעם עבד איז געווארן א חיוב אויף דעם מענטש, ער זאל מנדב זיין, צען מאל חי, אזא בחינה. איז גזברים מאי עבידתייהו? וואס דארף בכלל דער גזבר עוסק זיין און אים משחרר זיין? מען דארף אים נישט משחרר זיין. ותו, אבל מוכרין אותן לאחרים, ואחרים מוציאין אותן לחירות, אחרים מאי עבידתייהו? ותו, רבי אומר, אומר אני, אף הוא נותן דמי עצמו ויוצא מפני שהוא כמוכר לו, ואי לדמי מאי מפני שהוא כמוכר לו, דריי די זעלבע סארט קשיא, כאילו יעדע שורה שטייט אז די עבד אליין איז געווארן הייליג, קען דארטן נישט זיין אז ס'איז געווען לדמי, פארדעם האב איך געדארפט זאגן רב תנא ופליג, מה שאין כן די צווייטע ברייתא, ס'איז סתם געשטאנען אז ס'איז דא אזא מושג אז מ'קען אים מקדיש זיין. דארטן רעדט זיך אז ס'איז געווען לדמי, און מ'דארף טאקע נישט קיין שחרור פאר יענע עבד. וואס בלייבט איבער אין די שקלא וטריא פון די סוגיא איז, פארוואס האט די גמרא פארשטאנען אז לדמי מיינט די טייטש סתם דער דמים וואס דער עבד איז ווערד בערך, און אויב אזוי איז דא די אלע קשיות. לאמיר זאגן אז מ'האט געמיינט אז דער עבד זאל אליין ווערן הייליג נאר לדמיו, וואס דאס וועט מיינען אז ווילאנג מ'טוט גארנישט איז ער בעצם הקדש, ער געהערט פאר הקדש, און אויב אזוי וואלט מען יא געקענט איינזעצן יענע ברייתא אז ס'איז געווען לדמי און מ'דארף אים גיין משחרר זיין. זאגט אה, איז רש"י זאגט, קוקט אריין אין רש"י, רש"י זאגט ואי קשיא, איר זעט איר זעט די צווייטע פון די גאר ברייטע שורות? ס'איז סוף די שורה, ואי קשיא. אפשר אנהייבן פון אויבן די רש"י, גזברים מאי עבידתייהו, מה רשות יש להם בעבד, הלא אין להם על הבעלים אלא מעות. רש"י איז דאס איז די דריי קשיות דא, זיי האבן סתם א, ס'קומט א צעטעלע, דו קומסט אונז כך וכך געלט, און מ'דארף נישט משחרר זיין קיין שום עבד. ואי קשיא, זאגט רש"י, לא כגון דאמר, הרי הוא קדוש לדמיו. פארוואס קען מען נישט איינזעצן די ברייתא לדמי? און ער האט געזאגט הרי הוא קדוש לדמיו מיינט אז מען דארף אים פארקויפן, דעכשיו הוא קדוש לימכר ורשותו עליו למוכרו, וכמקדיש קרקע ובהמה טמאה, וואס דארטן לדמי מיינט אזוי, ביי קרקע און בהמה טמאה וואס דארטן זאגט מען אז ס'ווערט קדוש לדמים, דאס מיינט לדמים אז דער זאך אליינס ווערט קדוש לימכר. תריץ ענטפערט רש"י, דכיוון דשייך בגופו לשון קדושה, וויבאלד אז מען רעדט וועגן א עבד, און ביי א עבד די ווארט קדוש קען מיינען ער זאל ווערן א איד, די עם קדוש, איז כי אמר הרי הוא קדוש לדמיו, חיילא אגופו למיהוי בן חורין, דאס הייסט די זאגן די ווארט הרי הוא קדוש, בום! די ווארט קדושה איז ארויף אויף דעם מענטש, איז ער שוין אוועק געפלויגן און ער איז געווארן א בן חורין מיט די ווארט קדושה, בדומה צו די רעיון וואס שטייט אין מסכת קידושין פון פשטא, נאר בדומה, נישט יענע זאך אליינס. ווען א מענטש זאגט אזוי איך וויל מקדיש זיין דעם רגל, די גאנצע זאך ווערט קדוש ווייל אויב אביסל קדושה איז ארויף די גאנצע, אזא סארט ראיה נאך אביסל אנדערש איז דא, ווען דו זאגסט אויף א קרקע קדוש גייט עס נישט ווערן משוחרר, ס'קען נאר מיינען קדוש לדמיו. אבער ווען דו זאגסט אויף א מענטש הרי הוא קדוש לדמיו, ווי נאר דו זאגסט ארויס די ווארט קדושה, ביי אים קען דאך עס מיינען בן חורין, הייליג, די גרעסטע קדושה אויף די וועלט א איד, וועט עס ממילא ווערן אזוי. און וואו האט ער געטראפן אזא מושג? זאגט רש"י, כדקיימא לן במטות תמימין ובדק הבית, דאין יוצאין מידי מזבח בכריתות ובתמורה. דאס הייסט, דער מענטש האט געזאגט, איך ווייס קלאר וואס איך וויל, די בהמות זאלן גיין צו בדק הבית, איך האב א געפיל צו בדק הבית. יעדער עושר האט זיך זיינע זאכן, ער זאגט אזוי, די מזבח איז דא גענוג מענטשן וואס זיי זענען מנדב, וואס די מזבח דארף נישט מיין הילף, איך האב א געפיל צו בדק הבית, ער האט גענומען צוואנציג בהמות גוטע פעסטע תמימים, ער האט עס געזאגט הרי הוא קדוש לבדק הבית, ס'גייט פאר די מזבח, ווייל ס'איז ראוי פאר די מזבח, ווייל ס'האט נישט קיין מום, איז און דו האסט געזאגט אז ס'זאל ווערן קדוש, קענסטו נישט זאגן אז ס'זאל זיין א קלענערע מדריגה פון קדושה, ווייל ממילא ווערט עס קדוש אויף די העכערע מדריגה, אזוי די כלל פון קדושה, אזוי ארבעט קדושה. איז אויב אזוי הלכך על כרחך מתניתא פליגא איז צוליב דער יסוד האט מען נישט געקענט זאגן אז די ברייתא פון די גזברים יענע אינטערעסאנטע ברייתא רעדט זיך אז א מענטש האט געזאגט הרי הוא קדוש לדמיו, ווייל ווען יא אויב די ברייתא האלט פון פון רב, פון רבה'ס גאנג אין רב, וואלט עס ווייטער ארויסגעגאנגען לחירות. נישט געווען קיין אפציע פון זאגן לדמיה. ס'איז נישט שייך צו איינזעצן יענע ברייתא אזוי. האט מען געמוזט זאגן אז יענע ברייתא מיינט לדמיה, די איינציגסטע אפציע איז צו זאגן אז ס'מיינט לדמיה, אז ער האט סתם געוואלט געבן די דמים וויפיל ס'ווערט. אויף דעם זאגן מיר אויב אזוי גזברים מאי עבריתייהו. אין אנדערע ווערטער, לאמיר ריכטיג פארשטיין וואס איז יעצט געשען צו די סוגיא. ס'איז דא א שיטה פון רבה וואס זאגט א חידוש, המקדיש עבדו יוצא לחירות. ערשט האט מען געפרעגט א קשיא פון א ברייתא פון א גזברים וואס דארטן שטייט אז ער גייט אריין אין הקדש און א גאנצע פראבלעם ווי אזוי מ'נעמט אים ארויס פון דא. האט מען געזאגט רב תנא הוא פליג. מ'קריגט זיך. נאכדעם געווען א ברייתא וואס האט געזאגט קלאר מ'קען מקדיש זיין א עבד לדמים, געזאגט ס'רעדט זיך אז ער האט געזאגט לדמים. האט די גמרא געפרעגט, זאג די ערשטע ברייתא איז אויך לדמים? האט די גמרא געזאגט, זאג נאר די ערשטע ברייתא רעדט זיך סתם דמים דארף מען אים נישט משחרר זיין. איי, זאג אז יענע ברייתא רעדט זיך די אנדערע סארט דמים, און ווייטער רב קריגט זיך נישט, נע די אנדערע סארט דמים איז נישט קיין אפציע בכלל, ווייל אויב די ברייתא וואלט געהאלטן אז ביי די אנדערע סארט דמים ווערט ער קדוש אין הקדש אריין, מיינט דאס אז ס'דינגט זיך ווייטער אויף רב. פארוואס? ווייל רב זאגט אז אויב ס'קען מיינען קדושה ווערט עס קדוש, און און אויב אזוי גייט עס ארויס אינגאנצן. כדי צו האבן א בעסערע הבנה אין דעם רש"י, ס'איז נאך איין נדבך אין הבנה, דארף מען מסביר זיין נאך איין פרט. לאז אפ די שקלא וטריא פון די ברייתות קשיות תירוצים, לאמיר צוריק גיין צו די ערשטע שורה פון די סוגיא אן חשבונות. רבה זאגט בשם רב א יסוד, המקדיש עבדו יוצא לחירות, און ער זאגט פארוואס. לגופו, ס'קען נישט זיין, ער קען נישט ווערן א קרבן. לדמיה לא קאמר, אויב אזוי למהוי עם קדוש קאמר, ווען ער האט געזאגט יענע שורה, דעמאלט האט רש"י געטייטשט אז ס'איז די גרינגסטע טייטש אז עס זאל ווערן בן חורין, איז אויב אזוי איז חל יענע טייטש אנשטאט די טייטש פון לדמים וואס ער האט נישט געזאגט לדמים. יעצט קומט רש"י און לייגט צו נאך א שטיקל וואס די ר"ן זאגט אז נאר יעצט זאגט דאס רש"י, ווייל נאר יעצט איז דאס מוכרח אין די סוגיא, פריער האט מען עס נישט געמוזט זאגן יעצט מוז מען עס זאגן, אבער יעצט איז דאס מגלה אז דאס איז בעצם די דין פון רבה לכתחילה, מ'דארף אנדערש אפלערנען, לגופו קען נישט זיין. יעצט זאגן מיר אזוי, דו ווייסט אויף וואס ער ווערט הייליג? ווייל ברגע וואס דו האסט געזאגט די ווארט קדושה, מוז עס ווערן בן חורין, ווייל ס'קען זיך נישט אפשטעלן ביי לדמים. איז לדמיה לא קאמר איז איז נאך אלץ די זעלבע טייטש אז ער האט נישט געזאגט דמים וואס זאל מיינען סתם אז ער וויל געבן די שוויות, די ערך. יא דאס דאס בלייבט אמת, די ווערטער פון די גמרא איז אמת, ווען ער וואלט געזאגט אן די ווארט קדוש בכלל, ער וואלט בכלל נישט געזאגט די ווארט, און ער וואלט נאר געזאגט די ווארט לדמיה, דעמאלטס וואלט טאקע געקענט זיין דעם ערך פון דעם, אבער ער האט דאך יא געזאגט די ווארט קדוש, אויב דו האסט געזאגט די ווארט קדוש, איז אויב אזוי קען נישט זיין ווייניגער ווי בן חורין, עס קען נישט, ווייל דאס ס'גייט גלייך אויף דעם אויף דעם העכסטן טשארט, דאס האט רבה געזאגט. יעצט איז זייער מובן, האסט געברענגט א ברייתא וואס די ברייתא זאגט אז אז ער גייט אריין אין הקדש, פארוואס האסטו נישט געזאגט ער ווערט א בן חורין? ממה נפשך, אויב האט ער געזאגט די ווארט קדושה, אויף וועלכע אופן וואלט ער זיך געדארפט זיין א בן חורין? אלא מאי ער האט געזאגט די ווארט לדמי דארטן, ולכן איז עס נישט קיין סתירה. אויב האב איך געזאגט דארט לדמי דארפסט נישט קיין גזברים קיין אחרים מיט גארנישט, און ס'שטייט דאך מ'דארף יא גזברים, איז טאקע מוכרח אז יענע ברייתא דינגט זיך מיט רבה. אין הכי נמי. ביי אין די אין די צווייטע ברייתא, אין די אנדערע ברייתא האט ער גענוצט די ווארט. נו, ער האט נישט געזאגט די ווארט קדש אין די צווייטע ברייתא, איז טאקע אין הכי נמי, דעמאלטס איז לדמי. הא? ניין ניין, דא רעדט מען וואס גייט וואס גייט אין הקדש. איז דאס איז ס'איז א גוטע שקלא וטריא דא, אבער על כל פנים, דאס איז די סיכום פון פון די סוגיא. איז געבליבן אז א מחלוקת רבה ורב יוסף וואס רבה האט געזאגט דעם חידוש אז מ'גייט ארויס לחירות, מיר פארשטייען היינט אז רבה האט געמיינט אז רבה האט געמיינט צו זאגן אז ס'מוז ווערן קדש, און מיר האבן א ברייתא וואס דינגט זיך אויף רבה, איין ברייתא, די אנדערע ברייתא טאקע דינגט זיך נישט. תא שמע. המקדיש עבדו עושה ואוכל. דא שטייט אז א מענטש וואס האט מקדיש געווען זיין עבד, איז די עבד דארף ארבעטן פאר אים, און ואוכל מיינט אז די מענטש מעג נעמען די אלע רווחים וואס די עבד גיט אים, דאס איז די עבד ארבעט ביי אים, איז רש"י זאגט אין מעשה ידיו הקדש, פארוואס? שלא הקדיש אלא דמיו. איז די דא זעט מען דא שטייט נישט אז ער האט געזאגט לדמי. דא די מעשה דער מענטש האט מקדיש געווען לכאורה זעט אויס אז ער האט יא געזאגט קדש און דאך שטייט אז די וועט ווערן נתפס תיכף ומיד אז א אז א דמיו'דיגע זאך פונקט אזוי ווי קרקע מיט בהמה טמאה דאס וועט זיין די הלכה און דאס איז שלא הקדיש אלא דמיו ולא אמר אלא הרי הוא הקדש לדמיו והוי כקרקע ובהמה טמאה. זעסטו דאך לכאורה א שטארקע קשיא אויף רבה, ווייל דא שטייט אז הגם דו האסט געוואלט געזאגט די ווארט קדוש, וועט עס ווערן נאר לדמיו און מ'וועט נישט זאגן אז ער גייט ארויס לחירות. פריער איז געווען א סיבה צו מאכן דא אוקימתא, ווייל דארטן האט ער געזאגט די ווארט חרם קען מען גרינגער זאגן לדמי. דא שטייט המקדיש עבדו. איר זעט די חילוק? יענע ברייתא, די איינציגסטע מאל וואס מ'האט איינגעזעצט לדמי, איז די ברייתא וואס איז נישט געשטאנען המקדיש עבדו. אבער ווען א מענטש, ווען ס'שטייט המקדיש עבדו אין א ברייתא, מיינט דאס אז ער האט געזאגט די ווערטער הרי הוא קדוש. עס שטייט אז ס'ווערט קדוש לדמיו כקרקע ובהמה טמאה, ס'איז קלאר נישט ווי רבה. ענטפערט די גמרא מיר גייען אריבער ל"ט עמוד א', הא מני ר' מאיר היא דאמר אין אדם מוציא דבריו לבטלה. זאגט רש"י אז ס'איז דא אין ערכין א מענטש וואס האט מאריך געווען פחות מבן חודש, ערכין גייט פונקטליך מיט די כללים פון די תורה, און אין די תורה שטייט אז פון חודש און ווייטער איז דא א ערך, אונטער א חודש נישטא קיין ערך פאר אונטער א חודש, די חכמים שיטה דארטן נארמאל איז, א מענטש האט געזאגט דמי תינוק זה עלי להקדיש, אקעי לאמיר זען וויפיל ס'ווערט פאר א עבד, אדרבה אמאל א יונגע קינד קענסט אים נאך באקומסט אים פריש, ס'איז אסאך געלט, אבער ערך פחות מבן חודש ביסט גארנישט מחויב הקדש, ס'איז נישט דא. אבער ר' מאיר קומט און ער זאגט, פארוואס האט ער גערעדט, אין אדם מוציא דבריו לבטלה, איז מסתם האט ער געמיינט צו זאגן דמים. דאס איז ר' מאיר אין ערכין, אזוי זאגט רש"י דא. דאדם יודע שאין ערך לפחות מבן חודש, וגמר מסתמא ואמר לשם דמים. הכא נמי זאגט רש"י, יודע שאין עבד ראוי לא להקרבה ולא לבנין, דאס הייסט ער מיינט בדק הבית, וכיוון דבלשון הקודש אקדישיה גמר בדעתיה להקדיש דמיו, ולומר דמיו עלי. דאס הייסט, יעצט זאגט די גמרא, בדעת ר' מאיר פון ערכין וועט רבה נישט זאגן זיין יסוד, ווייל מ'וועט נעמען דעם ווארט און מ'וועט זאגן דעם ווארט אז ס'מיינט לדמיו, ווייל דאס איז ליגט אינעם כלל פון אין אדם מוציא דברו לבטלה. אבער איך האב עס געזאגט בדעת בדעת די חכמים. ס'איז א אינטערסאנטע זאך, ווייל אז מ'איז זיך מתבונן דא, און וואס מיינט בדרך כלל אין אדם מוציא דברו לבטלה? ס'מיינט אז אויב די אנדערע אפציע איז גארנישט, נע, איז אויב אזוי מוזטו טרעפן א טייטש. אינטערסאנט, די גמרא דא זאגט אז מ'קען עס זאגן, רבה זאגט ס'נישט קיין קשיא אויף מיר, איך וואלט געזאגט ער גייט ארויס לחירות, אבער ס'גייט ווי ר' מאיר, וואס ר' מאיר זאגט אז מ'פארטייטשט אז ס'מיינט לדמיו. פארוואס זאל ר' מאיר דא זאגן אז ס'מיינט לדמיו? ער וועט ארויסגיין די בן חורין. נאר וואס, זעט אויס אז ער האט געוואלט געבן פאר הקדש. אין אדם מוציא דברו לבטלה מיינט אז ער וויל עפעס געבן פאר הקדש, מ'וועט דערהערן א נייע דעה אין ר' מאיר בכלל. און אויב אזוי וועל איך גרינגער, לויט ר' מאיר וועל איך ערשט גיין צו דער טייטש וואס אסאך מער ליגט אין זיינע ווערטער ווי לויפן צו די אנדערע טייטש. לויט די מסקנא פון רש"י אז קדוש ווערט ממילא, זייער גוט וואס דו זאגסט. רש"י אין די מסקנא זאגט נישט אז איך זאג אז ער האט געמיינט לחירות, נאר אז דו זאגסט די ווארט קדוש איז מוכרח אז ס'זאל חל זיין אז ער גייט ארויס לבן חורין. אויב אזוי זאגט ער איז די פשט אין די גמרא יעצט דא אזוי, אין אדם מוציא דבר לבטלה מיינט אז ס'דארף קענען האבן א טייטש זיינע ווערטער ביחס וואס ער וויל. און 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 זאגט רבה איך זאגט רבה איך גיי ווי די חכמים, אבער בדעת ר' מאיר בין איך מסכים אז המקדיש עבדו וועט ווערן קדוש לדמיו. והכי נמי מסתברא זאגט די גמרא, ס'איז מסתבר צו אזוי טייטשן די ברייתא אז די ברייתא המקדיש עבדו גייט ווי ר' מאיר, דקתני סיפא דארטן שטייט וכן הוא שהקדיש עצמו עושה ואוכל, דאס מיינט א מענטש וואס גייט, א בן חורין נישט קיין עבד, א מענטש גייט און ער זאגט איך בין זיך אליין מקדיש פאר הקדש, שטייט מעשה ידיו איז חולין, ער קען הנאה האבן מיט אלעס, פארוואס שלא הקדיש אלא דמיו, א מענטש וואס זאגט אויף זיך סתם אזוי, מיינט דאס צו זאגן אז מיין שוויות וויל איך געבן, ס'איז אזא התחייבות פאר די שוויות, יא, סתם א בן חורין. זאגט די גמרא, אי אמרת בשלמא ר' מאיר היא שפיר, דעמאלס קען מען טאקע זאגן אזוי פשט, אז א מענטש וואס זאגט איך בין זיך מקדיש, ווערט א חיוב צו געבן די דמים, אלא אי אמרת רבנן היא, אויב די ברייתא גייט ווי די רבנן, און מ'וועט אלעמאל מפרש זיין די פשטות, איז פארוואס אין די רישא וועסטו זאגן אז ס'איז געווארן הקדש, וועסטו זאגן, אויב מ'וועט גיין ווי די גאנג וועט מען זאגן אז סתם איינער וואס איז מקדיש א זאך וואס איז נישט ראוי פאר קדושת הגוף, ווערט עס ווערט עס קדוש פארן פארקויפן. איז בשלמא עבדו קען שטימען די חכמים'ס גאנג ביי עבד, אין די רישא שטימט עס לדמי קאי, אלא איהו ביי א בן חורין לדמי קאי, מ'קען דאך נישט פארקויפן אז די דמים זאל זיין א הקדש קענסט דאך נישט פארקויפן א מענטש, איז וואס וואלט געדארפט אויסקומען לויט די חכמים ביי די סיפא אז ס'איז גארנישט געשען, און. די חכמים שרעקן זיך נישט אז ס'פאסירט גארנישט, ווייל דאס איז דאך זייער יסוד, אויב איך האב נישט קיין טייטש איז מוציא אדם דבר לבטלה. איז פארוואס ביסטו אנגעקומען אז א בן חורין זאגט לדמים, האסטו געזאגט ער האט געמיינט לדמים, זאג מיר נישט אז ס'איז פשוט'ע טייטש, ס'איז נישט די פשוט'ע טייטש. אלא מאי, קומען מיר צוריק צו די זעלבע נקודה, ס'מוז גיין ווי ר' מאיר, און ביי ר' מאיר ווערט שוין א טייטש, מ'מאכט שוין א טייטש, איז אפילו ביסט בן חורין און ביסט נישט עומד לדמים און ס'פאסט נישט לדמים, וועל איך זאגן אז ס'מיינט יא לדמים, פארוואס? ווייל כ'האב נישט קיין ברירה, איז א שיינע גאנג, ס'גייט אזוי ווי ר' מאיר, פירט אויס די גמרא, לימא כתנאי, יעצט אז מ'האט נישט מצליח געווען אפצופרעגן, מ'האט געברענגט ברייתות אהין אהער, לאמיר זאגן אז דער דין איז א מחלוקת תנאים, המקדיש עבדו אין מועלין בו, רבי שמעון בן גמליאל אומר מועלין בשערו, מיר קענען האבן מעילה אין דעם, ס'וועט זיין מעילה אין דעם שער, אמאי לאו בה קמיפלגי, אנהויב זאגט די גמרא מר סבר קדוש ומר סבר לא קדוש און פארטיג, וואס איז די מחלוקת, ער גייט ארויס לחירות און מ'טייטשט קדוש אז ער איז לחירות, פרעגט די גמרא ותסברא, האי מועלין בו ואין מועלין בו, האי קדוש ואינו קדוש מיבעי ליה, אז ס'איז א יסוד'ישע מחלוקת ער ווערט הקדש בכלל, איז די נוסח הברייתא וואלט געווען קדוש אדער אינו קדוש אוודאי, אלא דכולי עלמא ס'איז נישט קיין לימא כתנאי, די צוויי שיטות איז כולי עלמא קדוש, והכא בהא קמיפלגי מר סבר עבדו כמרקעו דמי, ומר סבר כמטלטלי דמי, עבד כנעני, אה, און וואס האט עס א נוגע צו ס'איז דא מעילה, ווייל ביי קרקעות איז נישט דא קיין דיני מעילה, מען לערנט ארויס אין די פסוקים אז קרקעות איז נישט דא קיין מעילה. איז אויב אזוי, עבד כנעני איז דא פסוקים אז ער הייסט אחוזה, מצד שני איז ער נישט ממש אזוי ווי קרקע אין די מציאות הדברים, איז ווען ס'קומט צו די פרט, ס'איז דא מעילה ביי קרקעות אדער נישט, קען מען זיך דינגען, ס'איז דא מעילה ביי א עבד. פרעגט די גמרא, אויב אזוי איז ווייטער שווער, דו האסט טאקע פארענטפערט אז די נוסח מועלין ואין מועלין איז גוט, אבער שערו ווי קומט אריין? ס'איז סתם א מחלוקת ס'איז דא מעילה, אי הכי אדמיפלגי בשערו ליפלגי בגופו. מועלין בו אדער אין מועלין בו, פשוט, אלא דכולי עלמא עבדו כמקרקעו, יעדער איינער געהאלטן אז וואס אז בעצם איז אין מעילה ביי קרקעות אויב אזוי איז נישטא קיין מעילה אין די עבד, קדוש איז ער געווארן, און אזוי ווי א קרקע איז זיך אז מעילה איז נישט דא, ס'הייסט ער גייט אין מצד אחד קדוש יא, מצד שני מעילה נישט, אבער עדיין אין די שער קען מען זיך דינגען והכא בשערו או בגזוז קמיפלגי מר סבר כגזוז דמי ומר סבר לאו כגזוז דמי, דאס הייסט אז דו האסט א מחלוקת, ס'האט א דין די שער ס'האט א דין אזוי ווי מטלטלין, בסדר דאס איז שוין א פרטישע מחלוקת אין די שער. זייער געשמאק. לימא הני תנאי כהני תנאי, זאגט די גמרא קען זיין נאך האבן זיך געדונגען ממש אזא אזוי ווי די לעצטע זאך די ענין פון גזוז דתנן אזוי ווי מיר האבן געלערנט אין א משנה אין מסכת שבועות ר' מאיר אומר יש דברים שהם כקרקע ואינם כקרקע דאס הייסט. ס'איז מחובר לקרקע, אבער ס'האט נישט קיין דין אזוי ווי קרקע. דארטן רעדט מען אין מסכת שבועות לגבי א שבועה, אזוי ווי ס'איז דא א דין אין מנין בקרקעות איז אויך דא א דין אין נשבעין על הקרקעות. די אלע חיובי שבועה למשל מודה במקצת אזוי ווי מיר גייען שוין באלד זען, מודה במקצת, איך פאדער דיר 10 דו זאגסט מיר ביסט מסכים אויף פינף, ווען ס'איז געלט זאכן מטלטלין זאכן, אויף דעם רעדט די תורה ביי פרשת שומרים, אשר יאמר כי הוא זה, כסף או כלים לשמה, קלארע שבועה דאורייתא. ביי קרקעות איז נישטא קיין שבועה אפילו איז געווען מודה במקצת. דא איז דא זאכן מצד אחד ס'איז מחובר לקרקע, מצד שני קען מען יא שווערן אויף דעם. וואס? זאגט די גמרא, ואין חכמים, און אויף דעם דין אליינס איז דא טאקע א מחלוקת, ואין חכמים מודים לו, דאס הייסט אז לויט די חכמים שווערט מען נישט, ווייל ס'האט יא א דין אזוי ווי קרקע אינגאנצן, כיצד עשר גפנים טעונות מסרתי לך, ס'איז א פיקדון מיט א שומר, די קלאסישע ציור פון די תורה, איך האב דיר מפקיד געווען ביי דיר מחובר לקרקע'דיגע גפנים טעונות, דאס הייסט אזוי, ס'איז פול מיט ענבים, גפן איז די נאמען פון די בוים, טעונות מיינט אז ס'האט געהאט די טרויבן, ס'האט שוין געוואקסן, ועל האומר אינן אלא חמש, ס'איז א ציור פון מודה במקצת, ר' מאיר מחייב, ווייל ער האט געהאלטן אז ס'האט א דין אזוי ווי מטלטלין, וחכמים אומרים כל המחובר לקרקע הרי הוא כקרקע, ואמר רבי יוסי ברבי חנינא, ענבים העומדות ליבצר איכא בינייהו, ס'איז געווען ענבים וואס זענען שוין גרייט צו שניידן, ר' מאיר סבר כבצורות דמי, ורבנן סברי לאו כבצורות דמיין. לכאורה, שער העומד ליגזז, ענבים העומדים ליבצר, די זעלבע זאך ווי צו איך קוק עס אן זיין מצב, צו איך קוק עס אן די מציאות, ער איז גרייט אויף אפצושניידן, זיין מציאות איז אז ער איז שוין די קומענדיגע שלב, ער קען נישט ווערן א חתן, ער איז נאכנישט קיין חתן. איז איז א מחלוקת. זאגט די הייליגע גמרא ווייטער, אפילו תימא ר' מאיר, ס'איז נישט, די גמרא זאגט דאס, ס'קוקט אויס ממש דומה, ס'איז אבער דא א שפאלט, עד כאן קאמר ר' מאיר התם, אלא בענבים, דארטן האט ר' מאיר געהאלטן זיין שיטה, וויבאלד אז. דא, ווי ווי מען וויל, עס שטייט אין די גמרא התם. אלא בענבים, דכמה דקיימין מיכחש כישי. זייער פשוט, ר' מאיר האט געהאלטן אז ער קען נישט. די ענבים מוז מען אפשניידן. מוז אפשניידן, ער מוז ווערן א חתן, ער איז שוין נישט, די ישיבה איז שוין נישט פאר אים, קיין חברים, ער פאלט שוין, ער פאלט. איז מיכחש כישי, אבל הכא כמה דקאי אשבוחי משבח. מה שאין כן שער, די וואס פארקויפן שער, ס'איז לענגערע האר, ס'איז פשוט אזוי, ס'איז באמת ווערט אפילו היינטיגע צייטן א גאנצע מסחר פון דעם, איז על כל פנים, איז אויב אזוי דער עומד ליגזז, ווי שטארק איז ער עומד ליגזז? ס'איז נישט די זעלבע דרגה. שער איז ווייניגער עומד ליגזז, און דו זעסט נישט קלאר אז ס'איז די זעלבע מחלוקת. ווייל די מחלוקת איז געווען ביי אזא סארט דרגה, און די אנדערע מחלוקת איז געווען ביי א אנדערע מין דרגה, וואס דאס ווייזט אז ר' מאיר דארטן וואלט נישט געהאלטן זיין שיטה. כי סלא רב חייא בר יוסף דערציילט די גמרא, רב חייא בר יוסף האט זוכה געווען צו ארויפגיין צו ארץ ישראל פון בבל, אמר ליה שמעתתא דרב קמיה דרבי יוחנן, האט ער איבערגעזאגט דעם גרויסן חידוש וואס פון לערנען פון אט די סוגיא, אז מפקיר עבדו יצא לחירות. אה, מפקיר האט ער געזאגט. על כל פנים אמר ליה, אמר רב הכי, האט ער זיך, האט ער געזאגט פאר רבי יוחנן, נאכאמאל, רב חייא בר רב איז ארויפגעגאנגען אין ארץ ישראל, און ער האט איבערגעזאגט, רש"י ברענגט, ער האט געזאגט מפקיר, אה, ווייל ער איז א זון פון רבי יוסף, איז געשריבן זייער געשמאק, רבה מיט רבי יוסף דינגען זיך וואס רב האט געהאלטן. אונז זענען געווען פארנומען די גאנצע סוגיא מיט די חלק פון המקדיש, ווייל ס'איז געווען די גרויסע חידוש. דארט איז געווען די גרויסע חידוש, אבער ר' יוסף האט געהאלטן אז די מימרא אריגינעל איז געווען א מפקיר. ציילט די גמרא, רב חייא די זון פון ר' יוסף איז געקומען צו ארץ ישראל האט ער איבערגעזאגט לפי זיין טאטנ'ס גירסא אז אז רב האלט מפקיר עבדו יצא לחירות, צו וועם האט ער עס געזאגט? ער האט עס געזאגט פאר רבי יוחנן די גרויסע ראש ישיבה פון ארץ ישראל. זאגט די גמרא, האט האט רבי יוחנן געזאגט אמר ליה אמר רב הכי, האט ער אים געפרעגט, כאילו עס איז א גרויסע חידוש. פרעגט די גמרא, די גמרא וואונדערט זיך אז אזא גרויסע חידוש, והוא לא אמר הכי, וואס הייסט רבי יוחנן אליינס האלט אזוי, והאמר עולא, עולא האט דאך געזאגט אמר רבי יוחנן, המפקיר עבדו יצא לחירות וצריך גט שחרור. זאגט די גמרא, ביסט גערעכט, פארקערט, ער האט געמיינט צו פרעגן, הכי קאמר ליה, אמר רב כוותי, האט הנאה געהאט, א ניגון פון א שאלה, אמר רב הכי דארף מען דאך וויסן. זאגט די גמרא ואיכא דאמרי, אבער אנדערע זאגן אז די מעשה איז געווען אז לא סיימוה קמיה, מ'האט אים נישט געזאגט די חלק פון די גט שחרור. איז אויב מען זאגט אז די הפקר ארבעט, מען דארף אפילו נישט קיין גט שחרור, האט ער טאקע נישט געהאלטן אזוי. פאר דעם אויב קען מען לערנען אז דאס האט ער געהאט געפרעגט, אמר ליה ולא אמר רב צריך גט שחרור. רבי יוחנן לטעמיה דאמר רבי יוחנן המפקיר עבדו יצא לחירות וצריך גט שחרור, אבער למעשה איז קלאר אז ביידע האבן געהאלטן המפקיר עבדו יצא לחירות וצריך גט שחרור, ס'איז נישט דא קיין מקום פאר מחלוקת אדער תמיהה אלץ שטימט, גופא, אמר עולא אמר רבי יוחנן המפקיר עבדו יצא לחירות וצריך גט שחרור. און די דין האט מען שוין געהאט געלערנט פריער, נאר יעצט זאגט מען אז עולא האט עס איבערגעזאגט בשם רבי יוחנן, האט רב אבא געפרעגט פון עולא, איתיביה רב אבא לעולא, גר שמת, איז נישט שווער קיין יורשים אלץ ווערט הפקר, ובזבזו ישראל נכסיו, דא בזבזו איז א לשון פון ביזה, נישט אז זיי האבן פארפאטשקעט, נאר זיי האבן געכאפט. זיי האבן געכאפט. והיו בהם עבדים בין גדולים ובין קטנים, קנו עצמם בני חורין, ווייל דאס וואס דו האסט געכאפט, דער עבד האט זיך געכאפט פאר דו האסט אים געכאפט. מילא סתם א חפץ גייט נישט אריין אין קיין שום בעלות, זייער גוט, דו האסט עס געכאפט מן ההפקר, אבער דער עבד איז געווען דער ערשטער זיך אליינס צו כאפן באופן ממילא, איז זיי גייען ארויס בני חורין, אבער שור לומר גדולים קנו עצמם בני חורין, איך בין מסכים, אבער קטנים, כל המחזיק בהם זכה בהם, ווייל ער איז א קטן, א לאו בר זכי', ער קען זיך אליינס נישט קונה זיין, איז ביי קטנים קען מען יא כאפן. פירט אויס רב אבא די קשיא, כאפן אהין, כאפן אהער, וכי מי כתב גט שחרור לאלו, לויט רבי יוחנן אז עבד וואס ווערט הפקר דארף נאך אלץ א גט שחרור. נע, די גר איז אוועק פון די וועלט. הפקר! הפקר האט אויך נישט קיין בעלים. המפקיר עבדו איז אבער האט נישט באקומען קיין גט שחרור. אהא. לאמיר זען צו דאס ליגט אין די תשובה פון די גמרא, ער וויל זאגן אזוי, אויב די בעלים לעבט און האט נישט געגעבן קיין גט שחרור, אפילו האט מפקיר געווען, איז די טייטש איז, די מאמענט עס ווערט הפקר, און די איסור ווערט נישט בטל, ווערט נישט מנותק פון די בעלים ביז די צעטל קומט דער גט שחרור, מה שאין כן אז ער איז געשטארבן, מיתה איז פועל הפקר אויף דעם חלק האיסור אויך, אזוי ווילסטו ענטפערן, לאמיר זען די שקלא וטריא, זאגט די גמרא, על כל פנים רב אבא פרעגט פאר עולא, מען זעט אז מען דארף נישט קיין גט שחרור, אמר האט עולא מגיב געווען, דמי האי מדרבנן כדלא גמרי אינשי שמעתתא, וואס איז די שייכות? אוודאי רבי יוחנן וועט מסכים זיין אז אויב מען שטארבט דארף מען נישט קיין גט שחרור, ס'הייסט ער גיבט א שיס אז ס'איז נישט קיין קשיא, ס'איז נישט קיין דמיון שטארבן און מפקיר זיין. פירט אויס די גמרא וטעמא מאי, וואס איז די ריכטיגע חילוק צווישן שטארבן און מפקיר זיין? אמר רב נחמן קסבר עולא עבדו דגר כאשתו. געוואלדיג! ער זאגט אז א עבד איז אזוי ווי א אישה, מה אשתו משתלחה בלא גט, דאס הייסט ווען ס'איז דא מיתת בעלה, ווען ס'איז דא מיתת בעלה איז נישט דא דארף נישט קיין גט שחרור, אדער אבל עבדו משתלחה בלא גט, אז די אז ס'גייט מיט די זעלבן מהלך אז אויב ער שטארבט איז אויב אזוי די הלכה אז מ'דארף נישט האבן גארנישט, מיתת הבעל איז מתיר את אשתו און מיתת האדון מתיר דעם עבד, מפקיר עבדו ולא מת, איז דעמאלטס דאס איז די תשובה פון די גמרא. די תשובה פון די גמרא איז, מפקיר איז נאך דא צוגעבונדן דעם חלק די חלק האיסור. אז וועסט מיר פרעגן אבער מיתה אויך, מיתה ווייס איך דרישא. אונז האבן עס געוואלט זאגן אן א מקור, ער זאגט עס מיט אסאך א שטערקערע מקור, מיתה איז מה, אי הכי אפילו ישראל נמי. אי הכי אפילו ישראל נמי, פרעגט די גמרא, אז אויב מיתת אדון איז מתיר און מען דארף נישט גארנישט מער ווי דאס אלעס, איסור ממון, ער ווערט מותר צו חתונה האבן א בת חורין, איז לאמיר זאגן אזוי, מיר רעדן אויף א אופן וואס איז דא יורשים, און נע אבער די גמרא פרעגט עס די קשיא קומט פון מדמה זיין צו א אישה, יא אז מיתה גזירה שווה לא לא, עבד לערנט פון אישה, אויב ביי אישה זאגסטו ברגע וואס ער שטארבט איז פוקע אלע סארטן זאכן און זי גייט זי איז מותרת לכל העולם, פרעגט די גמרא איך פארשטיי נישט פארוואס ס'דארף גיין די וועג. פארוואס? ס'איז זייער אינטערעסאנט ווייל די מח אונזער איז אזוי צוגעוואוינט, אבער די גמרא מיינט פרעגט זייער א גוטע קשיא. ער איז צוגעבונדן און און יעצט די מיתה איז פוקע יעדע יעדע זיקה פון פון בעלות אויף יעדע חלק פון דעם עבד. ירושה מיינט אז ס'איז נישט פוקע די זיקה. ירושה מיינט נע, ס'איז דא דא איינער, ער נעמט איבער. פארוואס זאל ער איבערנעמען? פארוואס? נעמען איבער פשט איז אז ס'איז דא עפעס א חוט, ס'איז דא עפעס א זאך וואס איז געבליבן, אבער אבער מיתת הבעל ווייזט דאך אז ניין, מיתה האקט אפ מכל וכל, און ס'איז געווארן הפקר פאר די גאנצע וועלט, וואס האבן די קינדער? די קינדער האבן נישט וואס צו כאפן. ביז די גמרא האבן מיר טאקע געלערנט אז א אז א עבד איז איז אזוי ווי א קרקע, און אויב אזוי גייט עס בירושה, אבער צוליב די סוגיא זענען געווען מוכרח צו מאכן א נייער דין, לא לא, עבד איז אזוי ווי א אישה, ס'איז מתיר פונקט אזוי ווי די מיתת בעל איז מתיר א אישה, אה, ס'ארבעט אויף יענעם נוסח, פארוואס גייט עס פאר יורשים? אמר קרא, ענטפערט די גמרא, יא, דער עולם זאגט פשוט אין אידיש. ענטפערט די גמרא, אמר קרא והתנחלתם אותם לבניכם אחריכם לרשת אחוזה, דאס הייסט די תשובה פון די גמרא איז אז ס'איז דא א פסוק וואס זאגט אז לגבי דעם, די תורה האט מגלה געווען לגבי דעם אזוי ווי קרקע, אי הכי פרעגט די גמרא, אויב עבדו גר וואס וואס ער איז אוועק פון די וועלט ווערט מותר אינגאנצען, המפקיר עבדו ומת נמי, דאס הייסט אזוי, דא רעדסטו וועגן נישט קיין גר. א מענטש האט מפקיר געווען און ס'איז געבליבן, א מענטש א מענטש האט מפקיר געווען און א טאג שפעטער איז ער געשטארבן, איז דא זאל מען זאגן אז ס'איז פונקט אזוי ווי א עבד של גר שאין לו יורשים, ווייל ער האט מפקיר געווען איז איז געהערט עס נישט צו די יורשים, איז יעצט אז ער איז אוועק האט ער אראפגענומען די לעצטע חלק, און און ס'איז נישט אזוי די הלכה אז א מענטש קען מפקיר זיין און און אויב ער שטארבט דארף מען נישט געבן קיין גט שחרור, ס'נישט דא אזא הלכה, אלמה אמר אמימר המפקיר עבדו ומת אותו עבד אינו תקנה, ענטפערט די גמרא דאמימר קשיא, דו ביסט גערעכט ווייל די חשבון וואס מיר האבן געמאכט וואלט געדארפט זיין אז יש לו תקנה. אז ער דארף נישט קיין גט שחרור, אויף די פונקטליכע אופן, ביי איין אופן, מפקיר ומת, דער מת איז מצליח, יא, אבער קשיא מיינט נישט אז ס'איז אז ס'איז תיובתא, קשיא מיינט אז ס'איז דא א מקום לומר אז יעצט ווייל ער האט מפקיר געווען איז די מיתה איז צו ווייט צו קענען מפקיע זיין דעם חלק האיסור, ווען ער געפינט זיך אונטער די בעלים, דעמאלטס איז די מיתה פועל היתר, אבער אז ער איז שוין מופקע פון די בעלים, איז די ביסל וואס איז דא ליגט נישט ביי אים. ס'ליגט נישט נישט ביי אים נישט ביי די ירושה, פונקט אזוי ווי ס'ליגט נישט ביי די יורשים, אט אזוי. אזוי אויך ליגט עס נישט ביי אים אז די מיתה זאל קענען מאכן דעם היתר וואס איז שוין אחרי ההפקר. אמר רבי יעקב בר אידי אמר רבי יהושע בן לוי, הלכה כאבא שאול צוריק אז א גר שמת איז די עבדיו הגדולים האבן זיך קונה געווען אבער די קטנים קענען נישט מאכן א קנין איז די אנדערע מענטשן קענען זיי קונה זיין נישט ווי די תנא קמא לערנט בין גדולים בין קטנים האבן זיך אליינס קונה געווען אמר ליה רב זירא לרבי יעקב בר אידי מיר גייען אריבער ל"ט עמוד ב' בפירוש שמיע לך או מכללא שמיע לך וואו האסטו געלערנט אז די הלכה איז אזוי ווי אבא שאול האסט געהערט קלאר אדער האסט עס געלערנט פון א דיוק ענטפערט די גמרא פאר די גמרא ענטפערט זאגט די גמרא מאי כללא, ווען א מענטש פרעגט אזא קשיא פשט אז ער האט עפעס א שטיקל ידע אז קען זיין ער האט עס געלערנט נאר פון א דיוק, זאגט ער פון וועלכע דיוק האלטסטו איך האב עס געלערנט, האט ער געזאגט אפשר האסט עס געלערנט פון דא, דאמר רבי יהושע בן לוי אמרו לפני רבי, לאמיר זאגן דער אדון האט געזאגט אמר נתייאשתי מפלוני עבדי, א לשון פון הפקר, א מענטש זאגט אזא לשון מהו, אמר להם אומר אני אין לו תקנה אלא בשטר. ווייל ס'איז ממש א עבד שהפקיר רבו, און יעצט איז די הלכה נאכן הפקר איז שפחה קען ער שוין נישט און בת ישראל קען ער נאך נישט, איז ער מיינט צו זאגן די ווערטער אין לו תקנה צו חתונה האבן קענסטו נישט בלייבן אין פרוזדור, אריין אדער ארויס, די מצב אין לו תקנה אלא בשטר דעמאלטס וועט ער קענען חתונה האבן מיט א בת חורין. אזוי איז דא א מימרא פון רבי יהושע בן לוי און מ'האט עס מ'האט עס געזאגט פאר רבי. ואמר רבי יוחנן מאי טעמא דרבי, דאס הייסט פאר אמרו לפני רבי, אה, אט אזוי ס'איז רבי'ס הלכה, אמרו לפני רבי וואס? האט רבי געווען דער וואס האט געזאגט אז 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 דאס איז די מצב, יעצט לאמיר פארשטיין וואס איז געשען דא, מיר האבן יעצט געלערנט א נייע מימרא און וואס מיר האבן נישט געהאט ביז יעצט, אז מפקיר עבדו איז נישט אהין און נישט אהער, אונז האבן נישט קלאר געלערנט אזא סארט זאך, מיר דערמאנט אזא סברא פון א חתם סופר גלייך אנהויב די סוגיא בתור הסבר, אבער המפקיר עבדו זאל מען זאגן ס'ארבעט אבער נישט, רבי איז מחדש, מאי טעמא דרבי אז ס'איז נישט אינגאנצן, זאגט די גמרא גמר לה למה אשה, מה אשה בשטר אף עבד נמי בשטר, און ער מיינט צו זאגן מיט דעם אז אוודאי די הפקר העלפט, און מצד שני אן א שטר קען נישט מצליח זיין, ס'זאל זיך צוענדיגען, די גמר מוז זיין מיט א צעטל, כריתות, פארדעם האט ער געהאלטן אז ס'איז נישט אהין און נישט אהער, דאס איז געווען זיין מקור. יא, די שאלה איז צו ער קען חתונה האבן, יא, זאגט די גמרא, נאכדעם וואס מ'האט געברענגט דער מימרא, זאגט די גמרא אזוי, וקא דייקת מינה, אפשר פון דא איז געקומען די דיוק אז הלכה איז כאבא שאול. ווייל אויב מען זאגט אז עבד איז כאישה, איז כאישה מה אישה איסורה ולא ממונה, ווייל דאס איז נישטא קיין שום בעלות אויף די ממונות ביי א אישה, אף עבד נמי רעדט מען דא אז ס'איז געווען איסורה ולא ממונה, דאס הייסט ס'איז א גרויסע עבד וואס קען זוכה זיין, און ווען ער איז געווארן הפקר איז טאקע תיכף ומיד האט ער זיך אליינס קונה געווען און ס'איז געבליבן נאר די פראבלעם פון דעם איסור, און נאר אזא סארט עבד האט רבי געלערנט אז מען איז דאס מדמה צו אישה אז מען דארף האבן א שטר, אבער לאמיר זאגן ס'וועט זיין עבד קטן וואס ער האט נישט קיין כח זיך צו זוכה זיין, קומט אויס אז ווען זיין רב זיין רב האט אים מפקיר געווען איז ער געבליבן ביידע חלקים אז מען קען קונה זיין, די איסור מיט די ממון זענען צוזאמען. דארטן האט רבי נישט געזאגט אין לו תקנה, ווייל ער האט א תקנה, ווייל ער איז נאך אלץ מותר בשפחה. אויף דעם האט מען געלערנט, אוי, אויב אזוי איז הלכה כאבא שאול, אז מען זעט פון דא אז גדולים קענען זיך אליינס קונה זיין און קטנים קענען נישט זיך קונה זיין. איז אין צוויי ווערטער, רב זירא האט געפרעגט פון אבא ש, רב זירא האט געפרעגט פון רבי יעקב בר אידי, דו האסט געהערט הלכה כאבא שאול, ווייל איך האב א חשש אז דו האסט עס געלערנט פון רבי'ס מימרא, ווייל רבי האט געזאגט נישט אהין נישט אהער, און ער האט געזאגט אז ער לערנט עס פון אישה. איז דער מושג אז מען ווארט פאר די שטר, אז די שטר דארף טון נאר די חלק האיסור, די שטר קומט נאר פאר די חלק האיסור, איז דאך נאר א זאך ביי א גדול. ביי א קטן איז די שטר טוט ביידע זאכן, פאר די שטר איז גארנישט. איז דער חילוק און שפאלט צווישן א קטן מיט א גדול שטימט זייער גוט מיט אבא שאול. האט רבי יעקב בר אידי געזאגט פאר רב זירא, און לאמיר זאגן איך האב עס נאר געלערנט פון א דיוק, ואי מכללא מאי, איז דעמאלטס קען מען נישט מאכן א דיוק, אמר ליה, האט ער געזאגט אויב דו לערנסט עס פון א דיוק, קען איך זאגן פארקערט אויך, אדרבה דיוק מיניה לאידך גיסא. ווייל רבי האט דאך קיינמאל נישט געזאגט א חילוק צווישן א גדול מיט א קטן, ער האט סך הכל געזאגט אז מען דארף א צעטל כאישה. דו האסט געזאגט מה אישה איסור ולא ממונא, דאס האסטו געזאגט, רבי האט עס נישט געזאגט, איז אויב אזוי קענסטו זאגן מה אישה בין גדולה בין קטנה ארבעט א גט, אף עבד נמי בין גדול בין קטן ארבעט א גט, איז אויב אזוי האסט נישט קיין ראיה הלכה כאבא שאול, אמר ליה בפירוש שמיע לי, איך האב געהערט קלאר. יא, האט ער אים געפרעגט פארוואס ארט דיך אויב איך האב עס געלערנט מכללא, למעשה האט ער אים געזאגט איך האב עס נישט געלערנט מכללא, איך האב עס געהערט קלאר. אקעי מ'וועט אפשטעלן.